sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, LGU Camarines Sur nagsuspinde rin klase ngunya na aldaw huli subod sa posibleng epekto kan pag-uuran. LGU Naga mayong suspension of classes. Huli sa krisis sa tubig sa siyudad kang Naga, mga opisyales kang Metro Naga Water District ipapapod ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Mga sospek sa Jason Clidoro killing kinasuhan na kang Naga City Police Office. Bukal Season 6 nag-arangkada na NCF Tigers Pep Squad champion sa cheer and dance competition. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Barata. Sa paagi kan memorandum ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte, pinagsuspindir kay ni ang klase sa elementary, junior high school sa public as in private, pati naman si mga nasa college as in senior high school sa mga pampublikong eskwelahan, alagad ang college as in senior high school sa mga pribadong eskwelahan, an sa indang mga school administrators ang madesisyon. Kabali sa naging basihan kan pagsuspindir, isubuot ang namamatean nakatamtaman hasta makusog na pag-uuran. Pinaga-antisiparan man subuot ang posibleng epekto kan pag-uuran na pwedeng magresulta sa pagbabaha asin dai maipit sa saindang pagpuli ang mga estudyante asin mga empleyado. Sa sarong konsyerto sa Goa Camarines Sur, pinag-anunsyar kan gobernador ang suspension of classes na nakuanan in video kan nagkaperang individual. Hilingon nito, Facebook ko, suspended na ang klase! Mientras tanto, sa social media post man ni Naga City Mayor Nelson Legacion, ipinaaram kaini na mayong suspension of classes ngunya na aldaw sa syudad ni Naga. Hulita magayon subuot ang kamugtakan kan panahon. Pinagbasehan man kan lokal na gobyerno kan Naga ang abiso kan pag-asa na ang bagyong Dindo mayo subuot direktang epekto sa kamugtakan kan panahon sa Pilipinas. Ang apektado subuot kan habagat iyo ang Northern Luzon, asin mayo man subuot gale warning sa arinman na parte kan nasyon. Sa Camarines Sur, partly cloudy na may isolated rain showers, mayo man subuot rainfall warning o flood advisory and pag-asa. Padago sa mga bareta, ordinansa na nagbabawas in oras sa paggamit kan mga estudyante ng cellphone asin iba pang electronic gadget mientras nayaon sa pagklase sa syudad ng Naga, pinirmahan na ni Mayor Nelson Legacion. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Napirmahan na ang ordinansang nagbabawas ng paggamit ng cellphone sa laog kang classroom kang mga estudyante sa elementarya asin sekundaryang eskwelahan digdi sa syudad ni Naga. Suzuki City Councilor Joselito del Rosario, maepekto ang ordinansang ini sa Setyembre 25 ngunya na taon na ipapasunod sa gabos na eskwelahan sa syudad. Implementation po kani sa mga eskwelahan is by September 25. Why po September 25? Because that is the start of the second quarter. So yun po yan si malinaw na nakabugtak na naman sa ordinansa. From here on, i-drop na po si implementing rules and regulations that will cover si gabos ng mga eskwelahan. Pig-lay down tapos si framework through the ordinance and from today, si implementing rules for the full implementation of the ordinance by September 25. Saro sa nahihiling na problema ni Councilor Del Rosario, iyo ang pagtutok ng mga estudyante sa indang mga cellphones, urog na saro ini sa distraction sa pagklase na mawat mabawasan sa tabang kang ordinansang ini. Sobra po ang distractions kan mga aki sa mga cellphones. Babad na babad ang gamit ng cellphone sa mga harong ninda. Halos 24 hours pong nagagamit ang mga aki. Dahil nakokontrol minsan kan mga magurang, nagreklamo po ang mga magurang. And paglaog po sa klase, yung manggiraray, dawa nagle-lecture ang teacher, sige po ang gamit kang cellphone. So to avoid further distractions, you have to come up with a strategy para po mapainsinda. So duman po sa mga subjects na daiban ninda kay po ng cellphone, for example, Filipino or Araling Panlipunan o kung ano pa man. So gilid na muna. Pero ito pong mga IT extensive, mga sa sciences kaya, kay po ng research, magagamit kong pagkirami ng cellphone.
Magagamit pa man ang mga cellphone sa mga subjects na kaipuhan ining gamiton asin kung may emerhensya. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanza Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, suportado kan gabos na school principals ang City Ordinance 2024-089 na nagsusugo na bawasan ang oras sa paggamit ng cellphone kan mga estudyante sa elementary as in high school sa siyudad ning Naga. Susog ki City Councilor Lito Del Rosario na iyuman ang author kan ordinansa sa hamano na implementing rules and regulations kan DepEd maaaraman kung ano ang magiging sistema sa pagpasaray kan cellphone asin kung noarin sa naini pwedeng gamiton kan mga estudyante. Dagdag pang consultation sa mga parents and teachers and lalo na po naman sa mga student learners, sa mga aki. Kunwari sa punindo kang Sabado during the MOA signing, presente po si mga student leaders and nagpapaabot po kasi ng suporta. With the presence kasi mga parents, teachers, association officers na riyaon po naman, including po si mga officers po kang mga principal si Naga na nagpirmaman po. And mismo pong si Superintendent Culiano nagpapaabot ng full support din po sa ordinansang ini. Sa iba pang bareta, ipinaapod sa sarong meeting ni Naga City Mayor Nelson Legacion ang mga opisyales kan Metro Naga Water District sa pamamayo ni MNWD General Manager June Mongoso para urulayan ang problema sa supply nin tubig inumon sa syudad. Gigibuhon ini sa aldaw nin Miyerkules sa City Mayor's Office Conference Room. Pinapapreparar man ni Mayor Nelson Legacion nin sarong proposed solution sa water shortage asin kuno arin ini pwedeng gibuhon. Sa pagbabalik ang news break, mga parasira na taga-Caraboan, Camarines Sur na na-report na missing nakapuli na sa saindang pamilya. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed
College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kinumpirmar ni Caramoan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Head Christian Aris Guevara na nakapuli na sa saindang pamilya ang 8 parasira na mga taga-Sitio Lipata, Barangay Gugon, Caramoan, Camarines Sur na napadpad sa Sitio Punat, Barangay Pinitan, Siruma, Camarines Sur matapos maraot subuot ang makina kan saindang baroto. Yaon man subuot sa marhay na kondisyon ang mga ini matapos asikasuhon kanyaon sa barangay as in MDRRMO Siruma. Si makina da sir na rautan sinda then maray na lang bakong makusog si Alon and harani na sinda sa pampangkang si Roma. Kaso ang problema si location na nadumanan ninda wala talagang kasi resignan and duduwa lang na harong na para sira ang ang yaon kay puhan pa pong maglakaw ng harayuon para po makaduman sa may barangay hall tangani pong kaya po sinda naka-inform sa mo na yaon po sinda duman. Sa satuyang police report, tulong dayuhan asin duwang Pilipino ang sinangatanin kasong murder kan Police Station number 5 sa City Prosecutor's Office huli sa pagkakagadan kan biktimang si Jason Clidoro. Nanako ang mayo na ni buhay duman sa may Bicol National Park sa probinsya kan Camarines Norte. Sa mini press conference kay Naga City Police Office asin Naga City Police Office Press Corps, kinumpirmar ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office, ang pagsaangat nin kaso. Alagad matipid pa sa ibang detalyes ang nasabing opisyal. In coordination with Station 5 and CIDMU, na-file na po natin yung kaso. So sa tulong-tulong, dati ang pagpapail ng kaso, pulis lang ang nagpiprepare. Ngayon po hindi po sinusulong ng pulis. Kasama na po natin yung DOJ. Katulong na natin sa pag-prepare ng affidavit and everything. Ang kagandahan po, bago natin pinail, ni-review muna nila, saka in-accept. So very good, very good. Ang update niyan, at least, siguro give us 2 weeks, bigyan namin kayo ng update sa pag sinabi sir na ni-review, tapos tinignan nila, so may possibility po, malaki yung possibility for conviction or mag-prosper po yung yun na nga, yun na yung purpose ng DC-20 saka DC-15 na saka yung Naga City Justice Zone na yung mga law student tumutulong sa mga police for the preparation of the affidavit. Kung ano man ang mga kulang, since sila talaga yung mag-a-accept din ng mga ng documents regarding doon sa kaso. So nare-review nila kung may mga kulang pa man. So it's up to them because may review na sila. It's up to them. Basta tayo kung ano yung mga pina-prepare ng prosecutors, inano natin, kinumply. Sa iba pang police report, nagadan mientras na pinagbubulong sa Bicol Medical Center ang biktimang si Adam Albalate, sarong parauman na taga-Sitio Magsaysay, Barangay Kawayan, Libmanan, Camarines Sur, matapos pagtatagaon kan sospek na si Michael San Andres, saruman na parauman na taga-Barangay Awayan, Sipokot, Camarines Sur. Nagkaigwa subuot nin pagdiskusyonan ang duwa mientras na nagiinom nin arak.
Nagkuanin sundang ang sospek na iyoan pinangtaga ni nagkapirang beses antes ining magdulag. Susugki Police Major Andes kan Sipokot Municipal Police Station. Pinag-aasikaso na ang kasong isa sa angat sa sospek na at large ngunyan. Opo, inaayos na lang po yung mga statement ng mga witnesses pati yung complainant. Sa Lupi, Camarines Sur, gadanman ang paraomang si Arthur Meravalles, 52 anyos, residente kan Zone 2, Barangay Bilwang, Lupi, Camarines Sur, kan pagbabadilon kan duwang dai pabistadong suspek mientras nagtutukaw-tukaw ang biktima sa luwas kang sa inang residensya. Ang mga suspek ang marikas na nagdurulag matapos ang insidente. Sarong tama sa liog asin tulo sa likod ang inabot kan biktima. Mayo pang pahayag ang Lupi Municipal Police Station sa insidenteng ini. Sa iba pang bareta, Bukal Season 6 nag-arangkada na. Naga College Foundation Tigers Pep Squad champion sa Bukal Cheer and Dance Competition. Ang maaksyon na pangyayari sa Bukal Season 6 sa report ni Campus Correspondent Ja Maika Angeles. Pinagbistong first ever grand champion ang NCF Tigers Pep Squad sa katatapos lang na Bukal Cheer and Dance Competition na pinagibo sa JMR Coliseum kanakaaging Biyernes, ika-16 kan Agosto. Dawa ang nakakabilog pa sa naning daliwat asin halos gabos bagong mga miyembro, ginana ninda ang laban kontra sa 5 schools and universities. First runner-up ang Ateneo Golden Cavalry, second runner-up ang USA Falcons Pep Squad, third runner-up ang UNC Greyhounds, fourth runner-up ang CBSUA Buffaloes asin ACL Seahawks Pep Squad man ang tinanghal na fifth runner-up ngunya na season. Sa enot na aldaw kan Bukal Men's Basketball, ginana kan Amando Cope College ang kawat sa Seniors and Juniors Division kontra Annunciation College of Bacon, Sorsogon. Sa kawat man kan STA Olympians versus Pasakaw Academy White Tigers, 78-64 pabor sa STI ang resulta. Asin sa pinakahuring kawat sa enot na aldaw, kinapos ning 2 puntos ang NCF Tigers sa laban ninda kontra Ateneo Golden Knights. Ayan. 3-point attempt, and that's good. Ang hawak ngayon ng NCF Tigers, Palilio. Tatawid ngayon ng bola on the side of their team. Tries for that long 3 and Palilio. With just 10 seconds to shoot. For 3. But that's good. NCF Tigers on the offense. Palilio again. Fires for that 3 and back-to-back 3 points for him. Sa ikaduwang aldaw man kan mga kawat, naghampangan ang Bukal Season 2 champion Daraga National High School kontra sa Genesis College na iyoan pinakaenot na beses na pagbali sa Bukal. Dukot ang laban na uminabot sa 2 overtime asin sa bandang huri, ginana inikan Daraga National High School. Ganaman ang USI Falcons kontra sa MPCF Dolphins sa score na 87-74 sa Juniors Division as an ACL Seahawks ananggana sa laban nila kontra ADNU Golden Knights. Asin sa huring kawat, NCF Cubs kontra UNC Greyhounds na nagpahiling nin magayon asin mainit na laban. Ginana inikan NCF Cubs sa score na 83-60 asin pinangaranan na best player of the game si Jade Aike na igwang 18 points, 5 rebounds, 3 assists as in 4 steals. Ibibigay dito kay Supin. Supin. Jersey number 15. What a nice layup. Talagang kitang-kita natin ang effort ng UNC Greyhounds. Meanwhile, Vargas fires for that 3 at makakakuha. Poon pa sa nakan season, nagpahiling na nintibay ang mga teams bako lang sa Seniors Division, kundi pati na sa Juniors Division. Mas kaabang-abang pa ang mas pinakusog asin mainit na laban para sa mga masunod pang kawat sa Bukal Men's Basketball Season 6. Ini si Ja, Maika Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel. One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist